E' un nuovo tecnologico, raga, incredibile, assurdo E' l'iPhone 22, no, vabbè, assurdo Ma ha anche il codice Morse, va col telegrafo Nonno, non si arrabbi cortesemente, nonno Era un french fry Era un french fry Raga, si è rotto il nonno No, ma ho ucciso nonno Caio, ho ucciso nonno Con, con No, ma ho ucciso nonno No, ma ho ucciso nonno No, ma ho ucciso nonno